Bom, boa noite, boa noite, boa noite família. É assim, N te compartilhar ma bzot um coisa com Txame compartilhar ma bzot um assunto, ok? Pessoa pode ouvir, depois só de entender um pouco, N ta ficar contente. Ma N te tentar explicar de maior maneira possível. N dja grinha assim de traboi, N dja grinha assim. Hoje é dia 5, hoje era dia de entrada, tudo gente li na França, na traboi e menino pa ba pa escola. Família, mi, aos por mi entrar na casa, N fazer mais de 1 hora e 20. Primeiro de tudo, N fazer metade daquele tempo também de conduzir, mas depois tudo bloqueia. A boca tá poder. Então, como mim, não tinha pudo. Tem um, um dia e um vídeo, graças a Deus nunca trabalhei longe de casa, trabalhei 12 minutos, 12 minutos tinha casa, mas não tinha que trazer minha moto. Por quê? E nunca tá tchau em qualquer lugar, vou te entender. Mas pronto. Então, como tá trazendo a moto, não ficar a pensar umas coisas assim na cabeça, vou te entender. Porque uma pessoa que me experimenta nome, mas pronto, uma pessoa verá em mim. Ela tá te explicando que, pronto, dá para ser férias, ela ser férias direito, precisa ser férias cool. Mas depois, aquela férias fica al cor. Vou te entender. Aquela férias fica al cor. Aquela férias fica uns 7 mil euros. Mas quando vou trabalhar, vou merecer boa férias. Que ela é normal. Mas depois também, e, ele espancar um corre, porque foi um acidente. Mas se corre, há que funcionar mais. Agora tenho que comprar um corre. E ainda tenho que comprar aquele outro corre que outra pessoa. Tem seguro para isso. Ok. Mas família, me agora não tá, tá bem. Vamos dizer assim, pronto. A pessoa lá gasta seu dinheiro, vai para ser férias, em algum lugar assim cool, família, tranquilo. Só esse momento. Vou até. Mas a mim, como os hoje entrada de escola, entrada de férias, tudo gente a pôr mão no trabalho, vou até. Então, vamos ficar aquela coisa assim, vamos dizer, oh mano, há hoje tem pessoas, man, isto também entrar na Europa, cabeça teve vezes mal. Sabe por que cabeça teve vezes mal? Porque me monta a dizer, oh, mano, é tão duro vou ganhar 1 euro. É tão duro vou ganhar 1 euro. Mas botei uns maltas, mano, botei umas pessoas grandes. Ninguém te falou nem de ser jovem, 20, 27 anos, não, gente grande, mano. Gente que está andando ali na Europa, vestido de casaco, cabeça cobrida. Cabeça cobrida. Mas, se desculpe, se não, mesmo está trobando um camelo, não tinha para festejar, não tinha para fazer férias, não tinha coisa. Depois vou te entrar com 5 semanas de gelo. Que dificuldade não dá na trabalhar. Boca de poder, boca de poder recuperar. Que tem dia, boca de poder recuperar nem metade daquele dinheiro que bota gastar de uma maneira bruta. E depois, você vê porque me tita dizer assim? Porque me já me bateu o vez de férias. Mas o beton de gente a gastar. Para entender? Por isso que me reduzi de bate férias. Porque me dizer assim, se me ficar de bate férias, tudo on. Ainda mais se me estava a bater duas vezes para ano. Que a mim já me tive de bater duas vezes para ano. Então me ter trabalhar sobre a bate férias. Nunca me também ter nada na minha vida. Bem entender? E é isso que algumas pessoas creem. Para teu gente. Para vou trabalhar ali modo um escravo, depois vou gastar na 3, 4 dias ou na 20 dias para vou colher. Um dinheiro vou ganhar na 12 meses para vou gastar num um 20 dias. Mesmo tá de pinchar a moto, que as vidas ficar grande, tá de pinchar a moto. N dze Deus ta abensoa-m pa N pode trubadja ku juís kabesa. Sim, pa N pode sta trankilu kómu N ta nha pé na txon. Kel jel ki já entra-m na sapote pa N sbe da-l valor. Pesoal, é tudu ken ki já ben di féria es simana li. Simana li ta ser duru. El ten ser duru pa mi, el ten ser duru pa tudu jenti. Pa intende? Es é un realidadi ki alguns pesoas ta ta finji ki gel é bunitu, ki gel é isu, gel é kel otu. Nau, mano, el é gel, el ta blokia ruas, el ta blokia strada, bo ka ta pode anda, e korta spanka, sguru, logu kel ora bo ten ki tra bo sguru. Às bo ka ta pode nen ba traboi. Si bo ten un seguro de traboi, es ta pagau. Si bo ka ten seguro de traboi, nha brother, bo ka ta ba, es ka ta pagau. Bo ka ta konsigi ganha un dia. Nton família, so faze muda atenson. Ka bezotu txa ningen mete bezotu koza na kabesa. Purke manha, si bo ka ten un kafe pa tuma, N ta spera ki ten algen ki ta da-bu el. Só ki jent na stranjeru sta dze-s ka ten falta. Pur isu ken ki ta ben pa stranjeru el ten ki ser kuidadosu ma se pesoa. Purke bo kóndu bo ben pa stranjeru abo ka ten falta. Ningen ka ta da-bu difikuldadi. N ta ben pensa es koza N dze sin, ok, kóndu N txiga na kaza ki é 40 minutu ta anda, da-m tenpu. Agó, N sbe ki un pesoa é ki be julga-m na nha vídiu é só un pesoa ki nunka vive li, un pesoa ki ka sabe i N ta perdoa-l purke el ka sabe. Má dia ki el ben, dje-l da-l déntu kara, ki el pode ta anda te pé ka ta pode. El ta intende. Mi un pesoa é ki ben da se komentáriu diznesessáriu é ki vive na Europa un data dóna só el ten kabesa dizorientód só el ta faze pipokas dentu se kabesa N dze-m tinha di ben pa ka N ta faze nha vídiu N ta pô la na facebook pa tudu jenti oiá pa intende Família so da valor a es trabói a nen modi kondje-l ben nau so da valor a es trabói podia ser te txuva Podia ter ser vento te carrega gente Podia ser te ága de mar ta sbi Podia ser kele que for Ba entende? E ka bo txorá na ninguém Ka bo txorá na ninguém Ka bo dizer ninguém bo te falta Boa noite.